Oke kawan, masih bersama saya Adam Benny. Nah, kali ini kita mau review silencer baru lagi kawan. Setelah kemarin kita memperkenalkan silencer baru ABF Racing tipe apa itu tadi, GP. Sekarang kita mau ngenalin silencer baru kita lagi, yaitu ABF Racing tipe SPR kawan. Nah, tipe SPR ini bentuknya gimana ya, ini yang bilangnya ya, nirus ya. Yang kemarin GP juga tirus sih, cuma ini unik lah menurut saya. Nah, ABF Racing tipe SPR ini kita buat juga D series kawan, atau daily sarangan full. Panjang tabung masih sama seperti ABF Racing GP, yaitu 20 cm ya kawan. Dengan inlet sama semua 51 mili. Nah, ya udah, langsung saja kita lihat fisiknya. Ini adalah ABF Racing SPR. Nah, bisa kita lihat ya. Untuk bagian sini masih sama seperti ABF Racing GP ya kawan, dengan satu putaran las. Dan bracketnya juga paten menggunakan bracket aluminium. Sini adalah bagian emblem, dan ini kita ada moncongnya kawan ya. Di ABF Racing Spear ini kita ada SPR ding, enggak Spear. SPR ini kita ada moncongnya. Kalau kalian penasaran ya, ini enggak bulat moncongnya. Nah, bisa dilihat ini moncongnya oval, tapi ovalnya gemuk kawan, besar ini. Ini tidak 3,5 in ini lebih dari 3,5 in, tapi kurang dari 4 inch kawan. Jadi tergolong besar ini. Nah, ini kita buat sarangan full ya. Bisa dilihat sarangannya full, nggak kelihatan. Nah itu. Nah, sarangannya kelihatan kan, dinding-dinding sarangannya. Nah, ini ABF Racing SPR ini juga kita kasih sarangan full plus glass wool putih ya, sama seperti yang GP. Pokoknya produk baru kita insya Allah kita kasih glass wool putih semua kawan ya. Tapi ini produk baru kita cuma ada dua ya, baru ada dua, yaitu tipe GP yang kemarin sama ini SPR ya kawan. Untuk emblem masih sama seperti kemarin ya kawan. Kita bisa lihat emblemnya kita las, kita titik biar safety, tidak melukai ya, dan simple. Ya udah, untuk fisik bisa dilihat sendiri. Kalau sudah, kita langsung coba pasang ke motor. Kita dengerin idulnya dan gas tipis-tipis. Yuk. Oke kawan, sekarang kita mau melepas knalpot dan kita mau pasang ABF Racing tipe SPR-nya ya kawan. Nah, yaudah, tanpa babi bu langsung saja kita copot kawan.
Oke, bisa kita dengar sendiri ya kawan, suaranya kayak gimana. Suaranya ABF Racing tipe SPR ini itu lebih kalem dikit ya daripada yang tipe GP kawan. Nah, itu mungkin karena ada moncongnya itu kawan. Jadi dia tidak langsung keluar, jadi ada tatapan dulu atau apa? Setidaknya apa ya namanya? Anginnya itu nabrak moncong itu tadi, nekuk ke bawah lah, itu yang membuat agak nggak begitu gahar. Sama itu moncongnya itu ukurannya besar, yang kemarin kan itu cuma bulat doang ya yang tipe GP. Nah, ya udah kalau gitu kita tutup aja video ini. Kalau kalian mau pesan langsung saja datang ke ABF Racing Matic Garage ya, bisa kalian cari ke Google Maps. Kalau enggak, bisa kalian pesan melalui aplikasi Tokopedia ya kawan. Nama tokonya ABF Store. Ya, cuma Tokopedia saja ya kawan, tidak yang lain. Silancer ini kita bandrol dengan harga 425.000 kawan. Nah, ini lebih mahal sedikit dari yang tipe GP ya. Jadi selisih 25.000 kawan. Yaudah, jangan lupa tonton terus video-video kita dan share video-video kita ya kawan. Bye bye.